Hola. Vamos a hacer todo esto. Lo acabo de extraer la mina de acá. Como pueden ver acá. Tengo 64 de cacao y 7 de cacao también. Tengo 71 de cacao. Lo bueno de aquí es que puedo ponerme a ver así, ver el atardecer. Y aquí voy a ver si no se me están escapando nada. Espero que lleguemos a 2 likes para hacer las 7. Las 7 partes. Parte 7. Ya me acordé lo que iba a hacer. Vengan, cerca de acá. Cuando me bajaste las hojas, no sabía eso ya. Es como algo nuevo, hojas de árbol. No es algo nuevo, sino que apenas lo acabo de conocer. Ahí no se va a salir. A ver, ya.
Este video no va a durar tanto. Y tengo que ser plano. Oh, ya se me vengo acordando de algo. Oh, ¿qué es esto? Necesito algunos palos. No. No es. Aquí está. Ahí. Tengo que poner algo aquí. Vale, ¿puedo tomar? Aquí sí me tengo. Voy a mover. ¿Qué pasó? ¿Por qué fue lo que me pasó?
hacer. A ver. Se llamaba Fogata. Oh. Aquí está, ya la puedo hacer. No sé, yo creo que la pondré. Le pondré algo aquí. Voy a poner. Ya tan siquiera tengo un título. Prueba mi fogata. Oh, está listo. Oh. Muy bueno la fogata, ¿no? Muy buena la fogata. Den like y suscríbanse. Compartan con sus amigos. Adiós.